This is Emakhaya Podcast. Hello and welcome to Emakhaya Podcast. Hleli nomama uSalaze, noyi-founder, no-chairperson weKusile Women Empowerment. Ecansi kwakhe usisi Nontsikelelo Komeni. Ndicela uqala apha kumama uSalaze asilandele nje uba kwakutheni uze acinge uvusa iKusile Women Empowerment. Iyintoni iKusile? Ewe mama. Enkosi kakhulu Mfundisi. iKusile Women Empowerment umbono wafika ngo-2011 wokujonga indlela abantu ababhinqileyo nabantwana abaphetheke ngayo, indlela abaxhatshazwa ngayo, kungekho mntu wokubathethelela. Even i-society ingayingeni into yobethwa komfazi yindoda. So yafika le nto kum, ndafumanisa into yoba ngabana kuyadingeka into yoba ibe khona indawo apho oomama sizawuthetha nabo khona siba-empowerishe. Oomama bazazi ngoba kaloku i-human rights are also women's rights. So oomama nabo banamalungelo, nabantwana banamalungelo. But kuba sisuka ke kwixesha lokokuba ngabana umntu ongumama besengelwa phantsi, ibingakhathalekanga loo nto. De kwabakho abantu ke that are rising up abazixelela into yoba ngabana asizokuyiyeka. Bebebethwa noomama endaweni yam endihlala kuyo. Ufumaniseke into yoba ndincina kabuhlungu ngexesha ndizibhaqe sendipha ndiyongenelela. So laa nto ndafunda into yoba ngabana we need into yoba ngabana kube khona indawo yoba abantu abangoomama babalekele kuyo, oomama basapotwe even if umntu uritshiwe, abantwana abaphetheke kakubi kube khona ukungenelela koonontlalo. So iKusile ke iyiloo ndawo yobalekela oomama nabantwana. Naye phofu namphina omnye umntu ozifumanela ixhoba lokuxhatshazwa ngokwesini sakhe. So that is what Kusile is all about. All right. Sisiziki sikuwe, wena ungene nini eKusile uba usakhumbula? Wawungeniswa yintoni? Ndingene eKusile ngo-2016 ndizoqhuba nombono kamama uSalaze owokubana kuhlangulwe abantwana, kuhlangulwe oomama nolutsha nalo, ngoba iKusile lena ayikhethi gender, nootata nabo siyabahlangula ngoba nabo bayakwazi uba bafumane ukuhlukunyezwa kwangoomama nabo. All right. Masithi ke ngoku mamam, nali lungu lihlukunyeziwe, niyayithatha kuhanjwe kuyovula ikheyisi niye nasezinkundleni zamatyala? Ewe, injalo. Kuxhomekeka uba thina ityhuni siyithatha apha kwi-victim. Asithi kuba siva ukuba kuthiwa kukho ikheyisi phaa sibe thina sithi hamba mbovula ikheyisi. Umntu kufuneka eze apha kuthi ngoba le nto ibucayi. Ngeli xesha omnye umntu ubethwa sisithandwa sakhe akafuni ukusibamba isithandwa sakhe, and ke ngoku asikwazi ukuyingena into enjalo. Funeka thina sive uba uthini nalona uxhatshaziweyo, then ke ngoku ukuba ke uzile kuthi sihambe kunye naye ke ngoku sizame into yoba ngabana okokuqala umntu siye siqale nge-counselling kuqala, umbonise zonke ezi zinto uba yintoni na lena phakathi kuyo, ukwenzela azothatha i-choice kakuhle, akhethe yena ngokwakhe uba ufuna ukuthini na. Sawube ke ngoku simbonisile athi yena ufuna uvula ikheyisi, siye simkhaphe ke uba makahambe uvula ikheyisi. Then ke ngoku ke awuvula ikheyisi ahambe abheke esibhedlele kuyojonga uba ngenene ubethiwe. Kukho laa fomu kuthiwa ngu-J88, ahambe ayofilisha ugqirha laa fomu, aphinde abuyele emapoliseni. Ngalo lonke ke elo xesha kukhona i-caregiver ehamba naye esuka apha eKusile, anike istatement ngokupheleleyo, awugqiba ke ngoku akhethe yena umntu uba ngabana
uzawubuyela endlini nangexesha imeko subimbe endlini. Ndathi umntu athi, hayi, andikwazi uphinda ndibuyele kulaa ndlu kwangoku. Ukhona ke ithuba lokuba umntu angalala usuku olunye okanye simgcine for over ezo hours esithi hayi akakwazi ukubuyela endlini. Ngelaa xesha ke zikhona nezinto esimnika zona, ngoba omnye ngexesha uxhatshazwe ngokwesondo, kufumanisa uba umntu ufuneka ehlambile, funeka ethambisile, funeka ethini. Zonke ezo zinto iKusile iyazikhupha. Then siareyinje ke ngokunye no-social development ukuba lo mntu makafunelwe indawo mhlawumbi azawukhe agcinwe kuyo noba ntsuku zimbini noba zintathu, depending uba imeko yakhe njani na. Kulapho ke oonontlalo ke bazawuthatha khona inxaxheba, ahambe ke umntu asiwe kuloo ndawo isafe yokugcina abantu abangamaxhoba. Intle ivakala kakuhle ma. Umama Sisiki uchaphazela i-social development, onontlalo. Ngawaphi amanye amasebe enithi nisebenze nawo niyiKusile? Siyasebenzisana. iKusile yathi abe ekukhuleni kwayo kuba ii-services zethu kukho u-door to door eye i-field workers zingene kuyo. Kwafumaniseka ukuba kukho abantu abaninzi abangasakwaziyo utya itreatment ngenxa yezizathu zabo. So iKusile ke ngoku ya-aplayishela nakwa-Department of Health ukuze kuzoncediswana nangabantu aba bangasakwaziyo ekliniki. Abanye umntu akakwaziyo ekliniki kuba waba nengxaki nomntu osekliniki. Siyancedisana ke ngoku ne-Department of Health, songeza istaff eKusile. Kwabakho ii-field workers ezingenayo door to door ukuyojonga abantu ekubizwa ngoba zii-treatment interrupters. Abanye abantu abagqibela kudala ukutya, abakronikhi, abangakwaziyo, abanye abasakwazi ukuzihambela. iKusile yangenelela apho ke ngoku ekuncedisaneni nabantu abangasakwaziyo ukuya kwiinkonzo zempilo. Ay, as man, que eres de